Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Arakan Rohingya Salvation Army loi Mog bagi loi maramari óiye, en hoiyóre Mogor midiyar mazé kessú hóbor leikké de dahá zar. Aijja tarík óilde 21 tarík, 2 mac, 2025, aijja din óilde cukkurbar. Foila cúruttu ziyán hóbor asé, yián óilde Mogor midiyar mazé lekédde, ziín niki Arakanor mazé Rohingya koumor musolman hátiyar dóri ókkol asé de asé, íinoré bóle Mog bagi ókkole keliyar gorér, sáf gorér, bodhari elakar bútore en hoiyóre, Mogor midiya ókkole lekédde dahá zar. Yar bade lamba cura furi kissá beca beci hoiyé de dahá zar. Yar bade ar kessú midiyar mazé lekédde, yáni soledde February macór 19 taríkor din, ziyán niki Bangladec ar de Bormar bodhari elaka ziín niki asé de asé, íinor mazé bóle Rohingya koumor zibá niki Arakan Rohingya Salvation Army asé, íba loiyóre Mog bagi loiyóre hóde beca beci hóde maramari óiye hóde, endilla hóde añára zani faijjí. Ze thaimor mazé mani Mog bagi ókkole endilla zool ókkol zaga ba zaga ókkol sáf gorédde thaimor mazé bóle mani ítara mukámukí dol óiye de óbode eriya. E thaimor mazé ítara maramari óiye en hoiyóre, ziyán niki ekkán endilla Mithoi hoiyóre fara asé, yíanor mazé en hoóra. Buijjó né, óite fare Mog farar nam niki farar nam yían hoi zai no fari. Te yar bade aró lekédde, hóde ítara zibá niki hóde maramari diyé de asé, íba hóde 1 góntattu aró bec bec maramari óiye ARSA loiyóre en hoór. Te yar bade aró ekkán aññí farar nam hoiyóm diya, yíanor mazé endilla 200-300 háñsa háñsi farailla manúic ókkol táke óiye fálla. Te e fara yíanor ziín niki awam pablik ókkol asé de asé, ítara bóle yar age endilla abas wagera no fúne, mani 19 taríkor din zibá niki maramari óiye de asé, íbar mazé endilla beca beci óile beca beci endilla maramari óiye, ar zibá niki endilla kúñçar nombor asé eriya bodhari elakar, buijjó né, zibá niki 43 ar de 45or dormiyar íinor mazé en hoóra, ítara zibá niki maramari diyé de asé. Te ze thaimor mazé Mog bagi ókkolor torfóttu endilla bodhari elakar zaga ba zaga ókkol sáf gorédde thaimor mazé hóde mukámukí dol óiye de thaimor mazé ítara maramari óiye en hoiyóre hoiyé. Yar bade ar zibá niki ARSA asé de asé, te ARSA loiyóre endilla aró oinno oinno hátiyar dóriya loiyóre mili zuli bade ziín niki Mongdu ar de endilla Bangladecor bodhari elaka ókkol asé de asé, íinor mazé hóde endilla hóde dhoilla boreilla manúic ókkolore dhoilla boreilla nuksan ókkol foóñsar awam pablik ókkolore Mogor midiya ókkole hoóddiya. Te yar bade ziín niki endilla awam pablik ókkol asé de asé, ítarare hóde ítara dóri dóri loi zai bade dhoilla boreilla goré en hoiyóre yó bonnai ókkol goré de dahá zar. Te yar bade aró lekédde, endilla aró kessú, mesal dóro, onoráre aññí ziín hóbor hoóide asé, íin hoggúa midiyar mazé leikké de asé yá. Íinor bade zibá niki RFA midiya asé ba, Mogor RFA midiya íbar mazé aññí onoráre hoóide endilla mikká lekí bade, tolottú aró ítara eno hoiyé de ki, hóde RFA r torfóttu endilla zibá niki Mog bagir hotá hoibólla ijazot asé de zibá Kainsuka asé, mani Bengsuka, Benghoiya asé eriya. Te ítara hañsé bóle mani hálot yíanor babote, yáni maramari taramarir babote bóle ítara mani kontek goríyore zanibólla saiyé. Lekin ítarar torfóttu endilla mani Mogor hotá hoibólla ijazot asé, Kainsuka torfóttu ítara honó kisímor juab no fa bóle. En hoiyóre hoóra. Te ehón hotá edde báinol aró lamba cura asé, onoráre fisóttu hoiyúm. Ziín niki RFA, TRFA midiya ókkol asé de asé, íinottú maincé hoódde, ek fúça fanir mazé, ek gulec fanir mazé dhub mari mori zongói sá Mogor midiya ókkol íinottú. Honókkan hóborore ítara aga gujja tuai no sai bade, bar bar boóut bar fúna giyé yá. Yar age endilla honó hóboror babote ítara Kainsukar hañsé kol gorí sa bóle, kol gorí sailé endilla ítara honó juab no fa. Te juab no faile tuáñra ze hóbor ganor mazé honó yekin nai, 100% nai, endilla hóbor ín tuli táki ólla tuáñra. Buijjó né, endilla uggúa hotá iya. Te behazor faltu midiya endilla buza no zar. Te yar bade ítara aró kessú leikké wa, Mogor midiya ókkolor mazé zibá niki ARSA asé, Arakan Rohingya Salvation Army, yar bade RSO asé, yar bade ARA asé, ANDF asé. Te hóde endilla musolmanor hátiyar dóriya party ókkol ín ziín niki asé de asé, ítara hóde bekkún miliyóre hóde endilla zibá niki Mog bagi ókkolor lói larái goríbolla bóliyóre ítara ziín niki hoiyé de asé, yar age 2024or last ottu gorí, buijjó né? Íinor babote yó endilla eçe hoiyé de asé wa, hóde ítara sairó zoma óiyore hóde mili zuliyóre larái goríbar babote zibá niki hoiyé de asé, óileyo aijjó foijjonto hóde ítara endilla honókkan cúru goijjé de endilla dahá no zar en hoiyóre hoilé yá. Te yar bade aró lamba cura dhoilla bodhoilla kaháni ókkol leikké de asé báinol. Te ehón hotá edde báinol, Mogor midiya ókkolor mazé óiya no óiya dhoilla bodhoilla hoódde dahá zar. Ehón osol hotá óilde yían, Mog bagi ókkole Arkanor mazé zaga bazagar mazé eçe ziín niki Rohingya ókkolor hátiyar dóri ókkol goillé de asé Mongdur mazé zaga bazagat, íinoré bóle sáf gorér, keliyar gorér. Aññí se de hotá biccác goijjó báinol, kiyólla hoó faro né? Aziyattú hoyek din age, mani hoyek sátta age onora fúinno ARSA loire Mog bagi loire uara-uari maramari ókkol dil de thaim inor mazé ARSA re saf goitto giyé de bóle Mog bagi ókkole kessúre rastat diyé fiça, kessúre zoñlot diyé fiça, ARSA re fiça de hoi faro, buijjó né? Ziínoré Mog mota fidiyé de asé ín jahannamot, ar ziín niki adá di, adá fiça háiye de asé, íinor honó guarantee endilla hodin táki duniyar mazé. Buijjó né? Toi kessúye ARSA ttu dóro gorí fiça háiyore jahannamot foóñsiyé goi, ar kiyé endilla surkutta dhéñru sahéba gorí dáiye goi. Buijjó né? Íine bóle ARSA re saf gorí de zindigit beiman ókkole honódin faribó. Toi íin social mediar bolbola maincé hoó de uá, zoñlor bage no háite monor bage hái furai felok hoó de uá, e sirif íba né, baade Mog koum ziín niki asé duniyar óite, ítara Mog bagi ókkol powerful en un dóilla borile en dahá de uá. Te asól hotá óilde, ARSA ye gal no mare. Buijjó niya? ARSA ye ki gorim de yián already hoói de, onora fúinno, añára ye fúnir social media zoriya. Yar baade ki gorédde no gorédde, ino añára zani farir social media zoriya de, decór bútore endilla beca beci añárar hóbora hóbori zana asé. Entu, buijjó né? Toi yar baade ekkán añárar decór beci furana boson asé uá. Háli gora hodin beci lore, lori dahá de uá Mog bagi ókkole, buijjó né? Te Rohingya koumor ziín niki asé de asé, ítara lori no dahá, ítara sidá gorí dahá de uá. Hotá óilde yián né? Te yar baade bái, enolla ze tará Allar uore tawakkul gorí goille de asé, longi loiyóre doda malai goille de, ítarare aziya hoddúr powerful banai hoódde yián, social mediat photo adde video neliye de, ínor zoriya yó añára tuáñra zani farir. Te añára loiyóre nize personal honó kisimor honó contact nai ARSA loiyóre Arkanor mazé. Lekin añára Arkanor mazé fonná fori dhoóñr óiye de fuain. Añárar endilla beci fuaijja fuain ókkol endilla nizor zominolla, nizor koumolla buliyóre moidanor mazé giyé de asé. Buijjó né, endilla añára hóbora hóbori sai de hísabe fura duniyar hóbora hóbori loi sai hone ki gorér no gorér. Te ARSAr hálot añára loi sai de, Allaye tarare hoddúr powerful banai de. En uggwá din aibó thaim, buijjó niya? Te háir agun agun hotá hoibolla no sair, Mogor hon hálot de Mog koumor yián onora yá buziba, especially Mog bagi ókkolor, ziín niki Rohingya koumore zulum gorédde asé. Buijjó né kiyólla? Onora dekíba kessú thaimor mazé ítara dóro goríyore maijjé yiántu hoyek sátta nizam, buijjó né? Te hoyek sátta nizam zibá asé de asé, íbar mazé hon plan program bana din, buijjó né? Allah de tará zane de. Háir, inor result mumkin to aibó. Te háir bái, eno ekkán Indonesiar hóbor accíl né, aró Malaysiar hóbor accíl, hóbor yián lamba ói giyé de hísabe añí yiánor mazé no hoir. Endilla thaim faile arekkán hóboror mazé onoralla loiyóre aizaibo. Hotá óilde bari, Rohingya koumor ziín niki tinná sairgwá hátiyar dóre bái, ene ókkol miliyóre ham goríbolla hoódde asé. Zeén nam diyó, onora faile en ham goró, hár uggwá Rohingya koume saá diyó endilla. Fura Rohingya koumor bútore bekkúne tuáñrare ador goré. Kessúye ARSAre ador goré, kessúye ARSOre ador goré, kessúye ARA re ador goré, buijjó né, ar kessúre Islami Mahazore ador goré. Mani becbák Rohingya koume ARSAre goré de yián dahá za, zeén ók zar goríbo gorók. Lekin bekkúne saá de ki tuáñrar uore mani acá borosa rakí de ki tuáñra sóiyi sóiyi Rohingya koumolla ham goríba buli. Zeéndilla niki ARSA ye gorér hoór decór bútore, oinno gín yó mili zuliyóre Allah basai rakíle endilla gorí ham yián goró. Mogor media ókkolor mazé dó hoór. Tuáñra mani nam goríba buliyóre nam diyó de asé yar age hoilá. Lekin aijjó foijjonto endilla honó ekkán result neli no aiyé, goródde yián en hoór Mogor media ókkole. Te Rohingya koum yó de yián hoór de beci social media mazé dahá za. Tuáñra goríba hoiyóre ende already nam diyó de dahá zar, lekin aijjó foijjonto ziyán hoiyó de asé yián goródde dahá no zar, bolke Bangladecóttu aró dhoilla borilla ziín niki kún harabar malumat ókkol neli aiyé de asé, inor babote Rohingya koume aró ocánti zahir gorédde dahá zar. Háir, Allaye tuáñrare bekkúnore ettehad ettefak óiyore Rohingya koumolla ham goríbolla buliyóre Allah toufik douk. Te zibá niki Mogor media mazé ARSA loiyóre maramari ói hoódde asé 19 tarikor din, ARSA torfóttu neli no aiyé aijjó foijjonto, neli aiyé de hoilé incállah onorare zanaiyum. Assalamu alaikum.